YouTube, estamos aquí en un nuevo video para el canal, esta vez del reto al limón. Y bueno, estoy con un amigo, hola, como pueden ver se llama Martín. Y bueno, con él vamos a estar haciendo el reto del limón, vamos a comer limón en realidad. Y bueno, sin Martín, sal, sin nada. Martín, vamos con el video. Va. Bueno, al final me tocó a mí, pero qué sé yo, vamos a ver cómo es y sin decir nada más, vamos a empezar. La verdad que pero muy agrio, no sé qué es. Bueno, yo ya comí lo que vi, así que lo dejo con Diego. Y bueno, como ven, me tocó, bueno, ahora me toca a mí. Y bueno, Martín ya cumplió y bueno, vamos con el limón. Esto sí. Y bueno, ya cumplí, como pueden ver ahora, el limón. Y bueno, Martín, vamos a comerlo los dos ahora. Dale. Ya cumplimos los dos. Bueno, vamos con los dos. Y bueno, ahora nos toca a ahora los dos, vamos, como dijo Diego. Y bueno, vamos. Aunque yo Luego, voy mucho de una, más que vos, mirá. Dale una. El título del video: malgastando unos limones. Esto tiene más sabor a naranja que otra cosa. A mí no me queda casi ni limón. No sé, porque vos ya estás acostumbrado, yo no. No sé si tanto. Yo solo como limón con la milanesa. Yo con nada, la verdad. Pero bueno. Mirá. Metemos los dientes los dos. 1, 2, 3. Un asco, la verdad. La campera, se la dejo ahí. Y bueno, eso es todo por hoy. Muy complicado, no sé si complicado, pero no es bueno comer un limón. Eso. Y bueno, suscríbanse, den like, activen las notificaciones. Comenten. Bueno, comenten. Y bueno, les voy a dejar la cuenta de Instagram por acá. Mía, la de mi primo y la de mi amigo. Bueno, la de Martín. Y bueno, eso es todo por hoy. Espero que les haya gustado y hasta la próxima. Chau. Bye.